Nalu aallakaatilerparput qulequtalik taartumi aliortugalikkersaarneq. Immikkoortunit marluusunit immikkoortoq siulleq. Taarsisalerpoq aasiit ersinartulersaassallunilu pissanganarsivoq. Sisimiuni Brugsenip katersortarfimmi qulliit qamillugit naneruutaannerni ikumasumi aliortugalikkersaartitsivoq. Aallakaatitassiortoq Dorthea Reimer Johansen. Issialluni pisissaarpalorujoortoq. Pisissaarujornerani oqarfigakku: "Aa, nuunnukkulu innarniarit," tunumullu qiviarlunga. Assut amiilaarujussuarlunga illarpaluttormik allaat tusaagaluarpara. Tunumut qiviarlunga nuunuutiga innangalluni sinerujoortoq. Tunumullu saaqqinnajulerlunga, sineqqinnajulerlunga, assut quilertallunga. Qanoq. Soorluli tununni isigineqarlunga. Sininni auliveriarlunga sinileqqarmut sinilersimavunga. Pikkorissaajartorlunga aasiit nunaqarfiit ilaannut pigama. Taava inissinneqarama illuarannguaq anginngitsoq. Ima iserfigigakku ingerlaannavissuaq malussalerama naamik pissusissamisuunngitsoqartoq, kisiannili taanna najortussaagakku tassaniittussaallunga. Taava tassaniillunga kisima pisiniarfiliareerlunga nerisassannik pisereernikuullunga isersimalereerlunga malugisaqalerama soorluuna nutsakka. Soorluuna nutsakka attuuaneqartut. Taava imaaliorlunga oqaluuttarakku: Piirit, attuuananga eqqanniinnak, maaniittuunngilatit. Taava imminerpara. Taava unnukkut innalerlunga sinittarfeerannguaqarami anginngitsuugami taanna illu. Quilertaammertalerama nuanninngitsumik. Taava eqqarsalerpunga naamik taartuinnarmik sinissinnaanngilanga, takusinnaasariaqarpara susoqarnersoq. Inimiittoq qulleerannguaq ikeriarlugu tassa toqqissisimanngeriarama qinoriarlunga sininnialerpunga. Unnuakkut itileriallarama qangatallunga. Timera aqunnagu paannillunga silaannarmi. Aali uanga eqqarsartartunga filmini taamaallaat taamaattoqartartoq. Taava pillunga qanormi iliussaanga, qanormi isillunga tussaanga siniffimmut. Qinullunga tuppunga tassa. Ingeriarlunga eqqarsalerpunga susoqartoruna. Naamik, ersiniaruma ajorneruvoq, ersissanngilanga, takusinnaanngilara ajortoq sunaanersoq. Taava taamaaleriarlunga qinoqqeriarlunga, taamannariarlunga qinoqqeriarlunga sinilersimavunga. Taava aqaguani iterama oqaaseqanngilanga. Kimulluunniit eqqaanngilara, puigorsimavara aamma. Taava unnukkut innaleriarama taamatut aasiit innarpunga. Ullaassakkut itileriallarama naatermik paannivataannguarlunga paasaralu isiginagu, timiralu aqunnagu. Qinullunga, qinullunga, qinullunga. Timinnut uteqqittutut ikkama siniffimmullu ingeriarlunga taava tassa qinusaqattaarnittut ippassaammalli qinusarnittut qinoqqeriarlunga tassa sinilersimavunga. Taava aqaguani suliartoriarama eqqarsalerpunga, naa massakkut oqaluttuarinngikkukku annisissavaanga. Taava oqaluttuuppakka, oqaluttuussinnaasakka, taavalu kommuni allaffiani sulisut pilerpaannga uagutsinni tukkuniarit. Taava tukkuffigivakka kisianni kiangaarmata sininngingajallunga. Taava aqaguani pilerpakka naamik uanga angerlarusuppunga inigisanniittariaqarpunga aamma sulisarama. Taava pilerpaannga panipput tukkussaaq. Ulluni qulini pikkorissaasussaallunga sunaaffa tukkuppat unnuaq tamaat siniffituassara. Unnuaq tamaviisa sisamat qeqqartorlu itertarpunga eqeeriivillunga. Taavalu misigisaqalertarlunga eqqumiitsumik. Nuanniitsumik assut taava taamaallunga aallartussanngorpunga. Unnukkut siniffiguna inimut nuunnikuugakku toqqissisimanarinagu taanna itertitaasarnera eqqumiitsumik. Taava ima spillerusaaruttorlunga mobilinnik sinittarfeeqqaminngaanniit anillaleriallarami inorujorujussuaq qernertuinnaq. Ingerlagami saneqqullunga igaffimmut tarrippoq. Eqqarsarpunga, naa sunaana. Naamik, eqqarsaatikkaaqqunniarsarilerpakka pisariniarpanga iluarsinnaanngilanga unnuaq soorlu. Taama eqqarsaruttortunga tassani sinittarfeeqqaminngaanniit anillaleriallarami qaqortuinnaq inorujussuaq. Taamaaliulerpoq tassa katillugit inorujussuit qernertut pingasut, qaqortullu pingasut. Taava siniffimmut ingeriarlunga igalaavara qiviariarlugu eqqarsalerpunga silaminngaanniit immaqa qinnguartarlutik taamatut isigisuutitsisut. Igalaavara isigeriarlugu taakkunga imaattortarlugu, naleqqersortarlugu, taavalu eqqarsarlunga silamilu qullersuaqarani taartuinnaalluni qanoq isilluni taamaattoqassava. Taava tassa sinilersimavunga eqqisseriarama. Aqagumut tassa aallartussanngorlunga unnukkut innariariarlunga. Kassinninngaanniit pulajartulertarami suna tamaavia attuullugu siutima qulaat tikillugu. Taava peerniarsaralugu pillugu qinuutigalunga peerniarsarisarlugu. Kiisa niaqora imatut paarilerpara ilummut pulatinnginniassammat qanoq aqussallugu nalugakku. Unnuaq naangajallugu taanna imaattoq akiorsuataarpara. Taava aqaguani eqqarsarpunga massakkut aniguma aammalorsuaq tassunga iseqqillanga. Kuffertera ileriarlugu suliartorpunga ulloq taanna aallartussaallunga. Taava tassa suleriarlunga naammassigatta aallarpunga, ukiut arlallit qaangiuttut inuit naapittakkakka oqaluttuaqattaattartut tusaaleriallariga. Taannagu illu ilaqutariinni allaat najorneqartaraluarpoq. Nunaqarfimmiunnguit iserlutik oqarfigiartortarpaat misigisaqalissagaluarusi uagutsinnukassaasi, anissaasi ingerlaannaq. Aali uanga piffissaq tamaat kisimiiffigigiga. Oqartarpunga uanga qaquguluunniit taanna nunaqarfik tummaqqinnalianngilaq. Misigisaq eqqumiitsoq taanna. Nuummut una atuariartorlunga, ukiut immaqa marluk pingasut qaangiupput. Taava kollegiami tunisikkama, blokkini, blok 10 tassaniillunga. Taava iseriartorama, iserterama, takusinnaavara inoqartoq, inoqareersoq, tassani init sisamaagamik. Taava nerrivimmi malugivara inngileeraqartoq, taavalu tussiutit ammarsimasut. Taava annerusumik eqqarsaatiginngilara. Taava Nuummukaqqaarama assut kammalaatinniittarama. Taava taamaallunga tassa angerlarsimallattaalerlunga taakku taakani ineqartut naapillattaalerakkit. Taava inussiarningaaramik oqaluuttarpugut. Taava taamaalluni apereriataarami: Ikku malugivigit nerriviup qaavaniittut? Aa, suu, angerpara, suu, sooruna? Taava tassa iseqqaaraminngooq nammineq malugisarsimagamiuk soorlu toqqissisimananngitsoq. Taavagu taamaalluni pulaartua gangimi nikorfaruttorluni tuimigut attortissimagami. Taava tassa annerusumik eqqaaqqinngillarput. Taava sapaatip akunnera missaa tassa ineqatigereerlugit, taakku anigami nammineq initaarlutik. Taava kisimiilerlunga tassani inigisanni. Taava taamaallunga tassa uffareerlunga, allarteruttorlunga. Tunukkut, tuikkut attorteriataarama. Taavalu tassa Tassani tuparujussuarama isumaqarlunga iserfigitillunga. Sukkaannaq Tunumut qiviaraluarpunga, soorunami inoqanngilaq. Inuusuttuaraalluta taanna Nuummut håndboldimi unammigiarnikuugatta. Taava unammigiaratta Godthåb Hallimi ineqartitaagatta. Taamani cafeteria qulaaniikkallarmat taava qulaa inoqanngitsoq, soorlu imaqanngitsoq. Taava tassani ineqarluta. Taava taamaallunga unnuakkut iterpunga querusullunga. Taava anillakkama majuartarfiit ammaluusattut ammukariarlunga. Ammukaqqikkuma taava niviarsiaqqat WC-at. Taava ammukaqqikkaanni baanimut isertarfik taamaakkami. Taava gangi kisimi ikumagami. WC-mut isilerama soorunami ikittarfiani qinerleraluarpunga kisianni ikittarfeqannginnami. Taava eqqarsarpunga, nå, allaffikkut immaqa ikittarsimassavaat. Taava qaninnerpaamut quiartorpunga. Taava nikueqqissaaruttortungaluuna sukkaannaavissuaq majuartarfikkut ammukartoqarpalukkami. Taava tassa uanga aamma imaallunga kinaana ingerlaannarlunga ornikkaluarpara majuartarfiit tungaanut. Taava ammut marsikujullunga kisianni takanna taartuinnaagami. Marsikujoriarlunga, hallo. Taavalu tassa akisoqassagami. Nå, ajunngilaq, quiartoriarlunga innariartorpunga. Taava innarama sininniarlunga aallartittungalu sequnngerlunga tassa baanimi badmintonerpalaarsuaq. Anaarpaluttarnera tamaavimmik ersarilluni. Taava tassa asuliinnaq baanip tungaanut igalaarsuaqaratta. Asuliinnaq tungaanut marseraluarpunga, taartuinnaavoq, qulleeqaminngapput. Utaqqisutut ilinniarallarama hotelimi ikani ilinniarnikuugama. Taamaallunga erruisorlu marlulluta igaffimmeerujooratta saviit ipinnerit errorujoorlugit. Errorujoornerani marlulluta oqalorujooratta ungasinnerulluni erruisoq taava qaninnerullunga anisarfimmut. Taamaalluni oqalorujoornitsinni pisuttumik malugisaqarama. Taava qiviarlugu inoqernertuinnaavissuaq kisianni akimut ersilluni ingerlasoq. Taava tarrinnapajukkami. Taava imminut eqqissisarpataarama ajunngilaq, ersinartoqanngilaq. Ersinaveersaaginnassaatit, eqqissiimeriarama, ersiunnaariarama, suliakka nangeqqikkakkit. Kiisami aappassaa sanioqquppoq. Imaallunga, haja, taava tassami takuuvunga, qanoq iliussaanga, eqqarsarlunga erruisoq qanoq oqarfigissavara. Isiginnaaveriarakku asuluunniimmi tunoqqagakku taanna erruisoq. Erruisoq tununniit aamma illit takuiuk? Tamanngua tatamikkama. Nerisoqaruttortoq immaqa tupatsikkunarpakkaluunniit tuaviinnaavik anillannikuungaarama. Kollegiara imaarlugu. Qujanartumik nukaga tukkugami. Unnukkut iterama quiliivillunga. Taava quiartorniarlunga WC tungaanut kaleraluarama. Qujanartumik suli siniffimmi iaqqarnanga gangiminngaanniit kisimi tusaaqqusoq. Taava tassanngaanniit imaallunga, naa, querusukkaluarlungaluunniit kinamita WC-mukarniarmat gangi aqqutigisussaallugulu. Ukiaq kingulleruna, ukiaq, Aasariartulersoq suli sila taartartoq ernera unnukkut itertalerami aqqarnut missaani. Nukarleq. Taavalu ornikkaangakku igalaap tungaasaanut saattarluni ersinerarluni tikkuaasarluni. Aakinga ersinartoq isigivaanga taamaattuaannarluni. Taava persortaakku sumiikkami taava tikkuartarlugu. Ajunngilaq sininniarniarit. Tamatigut aqqaneq missaani itertuaannalermat. Ullut pingajussaaniigunarpoq iteqqimmat. Taamatunaasiit. Ersinartoq aakinga isigivaanga. Taava periakku. Ersinartoq qanoq ittarami. Taamaalillugu ussersorluni. Taava taamatut itertuaannalermat, ineera qinnutigisakkakku ataatarpoorlungalu iikkat tamarmik uuliamik sanningasulersorakkit taamatut itissaarnikuuvoq maannakkut. Tassaana taamaallunga qimitserujussuarnikuusunga ersinngitsuminngaanniit. Illoqarfimminngaanniit illoqarfimmut allamukartillunga aliasorujussuarnini misigisaqarpoq imaattoq. Aallartinnikuuvoq silaarullunga. Aliasorujussuarninni umiatsiamiinninni qiallungalu assut aliasunninni silaarunnikuugama. Taamaaleriarlunga silattornikuugama umiatsiaaraq allatsorujussuarlugu. Taassuma kingorna illoqarfik tikillattaarlugit Nuup tungaanukarlunga. Anorliliussaallunga taarsiartulersorlu septembarip qaammat. Aalajangerpunga nunaqarfimmut talittarfianut imaattoq sapeqqunngoqqaalaarniarlunga aqagumut. Taava tusarpara tassani nunaqarfimmi illuminnguaq attartuassaqarpoq. Umiatsiamiikkusunnanga taanna attartuassaq saaffigeriarlugu kommunimut tappikunga iserpunga. Iseqqaarninni maluginialerpara ukisileraangama gangiminngaanniit isigineqartarlunga matup kammia qiteqqulluni inummi nuusasoqartartoq eqqumaninni. Qiviarlugulu tarrillunilu. Alakkarukku kaajallaaguma tassani illumi nassaassanangalu kisimiillungalu. Taamatut qasulluinnaleruttorlunga eqqissisimaarninni isigineqartutut tassa nuisarami taakani kissarsuuteqarfimminngaanniit inuk. Qiviarlugulu tarrillunilu. Qasulluinnarama sininniarsarillunga aallartikkaangama qalianinngaanniit allaannginnami puisip amianik kamilik aallartartoq. Una illu attartugara nutaanngitsuuvoq. Immaqa type 77-ikkut missaani sanaajuvoq qalialik. Qaliani marlunnik sinittarfeqarpoq. Taava inimut majuartarfeqarluni narluinnartunik. Sequnngerlungalu tappikani sinittarfiup aappaaninngaanniit pisuppalulluni aallartarami. Kimmippalulluni taakkulu isersimmatik amiorpasittut ingerlasarnerat sequnngeqqaninni isigisarlugu sumukarnersoq. Ersikujulerlunga misigilertarama uillunga taava tappikani qaliani takusinnaallugit isikkat tarrittut. Sequnngerlungalu, sininnialerlungalu, taamatut inimininngaanniit aallaqqittarami tunginnukarluni. Sinilertungalu, sininniliivittungalu tassa aggerpalulertarami. Ingerlasarnerani ammukannginniassammat uittarama. Taamaallunga qasulluinnarama imminut oqarfigaara ajunngilaq sinilerniarlanga. Taava taanna ammut aallartalerami majuartarfikkut ammut aggerluni uattut tunginnut. Majuartarfiillu naalerai uillungalu tammarlunilu. Taava eqqumaniarsarisaraluarlunga, tassami nuannarinnginnakku taamatut ornitseqattaarnera. Ukisilertungalu matuminngaanniit nuisarami taanna inuaffaq qernertuinnaq. Qiviarlugulu tammarluni. Nå, aalajangerpunga qasuvunga sininniarlanga. Tassa taanna tusaalerpara aasiit sinittarfiup aappaaninngaanniit ornillunga tunginnukartoq. Sininninni malugisinnaavara saninniittoq. Taassuma kingorna saninnut pisalermat itertaraluarlunga sequnnginganiinnarlunga tassaniitiginnarakku. Tassa kiisa aneersaartarnera kiisa tusaalerpara. Taamaaseriarlunga aamma tipaa kiisa naamalerpara. Uillungalu tammarlunilu. Taamatut ingerlaaleruttortunera sininniarlanga, susoqarneq ajorpoq. Taamatut saninni aneersaartarnera kamalluni assut, qanoq tipilluni aneersaartarnera ersarilluni saninni nikorfasoq malugisinnaallugu siniga itisuseruttortoq. Assanninngaanniit qungasikkuteriatarama. Tassalu iterneq ajulerlunga. Uissinnaananga malugalugulu qimitseqqallunga aneersaartarneq ajulerlunga. Iternera pikkunarnikorujussuuvoq, qummut ajappara taanna qimitsisoq. Sunaaffa qipiga ajallugu. Tassa taava taartuinnaq makippunga poortueriarlunga anivunga. Qujanartumik sunaaffa qaammaliivittoq. Ukiut arlallit qaangiuppoq Kujatatsinninngaanniit sumi inooqateqalerama. Sivitsunngitsoq Kujatatsinnukartalerama angalaarlutalu Kitsissuarsuliarnikuugatta mattammi 20 kilometer pisiniarluni. Taava Aasianninngaanniit Kujatatsinnut periaratta mattallerpugut aamma aalaniunneqaqaaq. Tassa taanna inooqatigiinnikuusara nuliamini uiminut taamanna ilaqqutariaakkaarami. Tassa ulloq Ilatsiarsuaq unnukkiartornerani isertoqartarluta. Taakku qaasut kingulliit. Mattattoreeraangata tiimit kaffimik mamarsaqqusertarlugit pinngitsoqarata iluarusuukkatta nerisatsinnut. Taakku kingulliit najoqqaatinniarlugit kaffikanni isaallugulu ersinngitsumik aportarami ingerlariaqqinnerlu sapilerluni sunalu assiutaasoq takusinnaanagu. Pingajussaaneerakku aalajangerpunga naamik taamani kuiseriaqqinnianngilara akimmittuaannarpoq. Uffa tassunga inooqatigilikkannut ajornaquteqanngivimmi kuisivaa kaffimik. Sunaaffa tassanngaanniit aallartittoq. Tusartalerakku kussoqartoq uanga qamuunaanna akiorlugu uummaa qanga taamaattoqarnikuuvoq, ullutsinni taamaattoqarunnanngilaq, nungoreersimassapput oqaluttuaannanngornikuussapput tamakku. Sunaaffa naamik. Tassa taanna arnaq takusaleqqaarakku naapiinnassanngilaanga oqaluasorsuulluni, uanga assut annilaangagisarakku ingammik tununninngaanniit oqaluttorsuulluni pigaangat ualu takornarlugu ilisarisimanagu. Pisiniarfeeqqami takuguninga tassa tununninngaanniit oqaluasorsuaq amiilaarisarakku. Tassa ingatsikkaluttuinnaq pigaluttuinnarmat tuppallersaatigisarakku una ujaminnguara sakissama qaavani taanna sanningasoq naamik suinnanngilaanga. Tassa pigaluttuinnaq. Taamaalluni taanna nukarleq niviarsiaraaterput allagartaqalerama tassunga suliannut atatillugu. Taamaalluni ilaquttamininngaanniit killissamini qaangiiffigitittoq poorujorujorujorujussuarami kamalluni. Aqutassaajunnaarluni tassa suut oqaatsit aallartiffeqanngiit, naaffeqanngiit. Kamannarigaminga maluginngitsoorsimagakku itinngitsoorlunga. Taamalu sininga ikkattartigisoq. Taava pooqqalluni oqalulerami taassuma arnap ilinnut malersuisup oqaluttuuteqqammerpaanga aappartaanninnguup unatartinneq ajorama, tungujorneqarneq ajorama, akerartortinneq ajorama, suut ajorsinnaasut tamaasa atorneruut ajorakkit ninngaakkaanga nulianut. Assut paatsuungagama sunamitaava aamma ninngaakkaanga. Sunaaffa taanna peqqutaasoq malersuilluni. Tassa ukiorpaaluit takuinnassanngilaanga oqaatsiminik saassullu. Aammaluunniit meeq sinarneq. Kingorna qasulertalerama qamuuna tarnikkut. Immaqa sianiinngisanni najummatsernerit sillimasuaannalerneq. Ikioqqugaluaruma ilanni soorluliuk. Nakuuniaannartarlunga qamuuna. Allami isumalluutissaqannginnama. Qinunerlu. Taamaallunga Aasiannut periarama kammalaatima takullugu oqarfigilerpaanga assut tupalluni. Immaqa taama pineqajuittussallunga qiaannalerama aqussinnaanngisanni. Oqaluukkaanga qaa palasimut saaffiginninniarit tamakku Kussunnuit. Qularinngilara ikiortissinnaasut. Tassa ikiorneqarpunga saaffiginneriarama tikilluaqqullunga pikkunarpoq sakkortuvoq uanga kisianni isiginiartarsimallugu taanna arnaq imaannaanngitsumik pinnittoq. Suliaralugu qinnullugulu assorujussuaq eqqissititsinnikuuvugut. Oqaluttualerujussuugaluarpoq aamma taanna tamaanga killiinnarpara qujan. Taamaalluta fabrikki festernikut arfininngornermut ullaassakkut asaalluta inuit pingasuuvugut. Taava immaqa ullaassakkut tallimanngulersoq ilakka pilerpakka: Naa, qilaliippunga, uanga kondimi aallilerpunga, ilanngutissavassi angeramik. Taava ammukarpunga cafeteriamut. Uffalu uanga kallerinnera akilinnguassanagu suna tamaat qamitertarakku atugarput kisiat ikillugu. Taava kisianni ikuallattoornissamut aniffissaq qulliit ikumasarami qaammalaartaramik sumunnaraluaraanniluunniit. Taava inersuarminngaanniit amukarama cafeteria qanga kioskeqarallarmat tassuuna kioskimut sodavandini aallerlugu. Ammukaruttorlunga majuartarfeqarallarmat massakkut handicaprampiuvoq. Tassuuna majuartarfiup ammukaruttorlunga takoriasaarakku atia taassanngilara. Takoriasaarakku inuk nikuilluni sungaartumik allaruteqarpoq, angutaavoq, timaa ersippoq, nujaamasapput, ilisarnangaarami Milano allaat uani ersipput. Qungujoriarlugu alarakku eqqarsalerpunga: Sooruna tassaniittoq, pikani asaaqatigivara. Tassalu nujaamasatut takullugit. Soorunami qiviaqqikkaluarakku peqanngilaq. Taava ersiumeerarlunga sodavandi tigupallaarlugu qummukarpunga. Naak ammukaqqittariaqarpunga. Taanna takuffia takusariaqarpara ataajartarfik taanna ammukariaq siulleq. Majuartarfeerakasiit suli tikinnagit. Qulliit ikiteriarlugit takuleriaannarpara. Taassuma nikorfarfiata nalaa ammalortunngorluni masaqartoq. Sunaasimanerpoq. Kisianni inuttaa asaaqatigivara ulloq taanna, unnuaq taanna. Kisianni tassanerpiaq takuara. Taava aappassaa aamma asaalluta unnukkut festertoqarnikoq. Paaja kuerarsimagaamik, sodavandillugu kuerarsimagaangamik, nipputiullutik nipputtaramik. Taava asaallunga seeqqummeqqallunga allaanngippunga oqarfigineqarlunga, aappinga dommerit, dommerbori, taava målit, ataajartarfimmi isertariaq, maaniillunga seeqqummeqqallunga allaanngippunga oqarfigineqarlunga: Ikunga qiviarit, naalagaarami soorlu oqarfigineqartutut eriarmat qiviarpunga seeqqummeqqallunga. Taanna qilisigilerpunga, inoqaavinngilaq, soqanngilaq, ilakka maani asaasut. Taava tassanngaannaq seeqqummeqqaniarlunga inuk ikerinnarminngaanniit nuigami. Ersinngilanga, sunngilanga aamma ilaqarama. Taava kisitsilerpunga: En, to, tre, allornerit kisikkakka. 16-imut pilluni tammarami ikerinnarmi. Tassani malugivakka atisai Errortaqattaarnikuunngarami qasersuinnanngornikut nutaanngitsut. Puigorpakka eqqaaqqinngilara. Taava ukiut ingerlapput nukappiaraateqartaratta, 18 inorlugu ukiullit marluk. Tassa suli annertusarami. Taava ukiorpassuarni nukappiaraateqareernikuulluta kimulluunniit taanna oqaluttuarinikuunngilara. Taava immaqa ukiut 15 qaangiutereersut allanik nukappiaraateqarluta, hallimi arfininngornikkut maskiinarlugu asattaratsigu. Støvsuger ajortinnikoq imermik milluaavia. Taava uanga tunuani imaaseqqagama naalanngilaartartukasiugatta taamatut suligaagatta kisinngorussimagaagatta. Taava unnuk taanna tamaavitta erserpasikkatta, tassami uanga angajullersaagama oqarnavianngilanga ersillunga. Taamanikkut mobileqanngilaq, kisianni trådløsimik telefoneqarpunga kaasarfinnut ikereerlugu, makkua matorsuit brandøri isorliit marluk qiterlerlu ammareerlugit. Aliortussagaluaruma tukeriaannanngorlugit anissagama. Malugisinnaagakku aamma ilakka ersisut, oqassanatalu. Taava tiimerpaalui ingerlareermata pilerpakka: Nå, taamaaginnarsinnaanngilagut, kaappunga nerisassiuutissavassi ilanngullusi angerput, taava kyllingiliorpunga imaattoq fritørikkut. Taava nerivugut, ajunngilaq. Taamanikkut hallimi pujortartarput. Nereerluta ataaseq oqarpoq: Mari, pujortaqqaarsinnaavunga? Aa, ilaana. Taava inersuarmut isertariaq eqqaani pilluni pujortarami. Tassa oqassanata immaqa tamatta ersilluta nalunanngitsumik. Ingerlarujoorluta tassanngaannaq taanna pujortartortarput pississaarluni iserami imminut patittarluni nilliaatigaluni. Taava pilerpoq tassami qaninnerugama tiguarlugu pilerpaa: Suit eqqissigit, uuvit? Tassami isumaqarlunga pujortakkaminnik uusut. Taava: Naa, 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 inuk, inuk, sumi, saunamut iserpoq. Qanoq ittunik atsisalik, tassami tamarmik parnaaqqagami pingasuinnaavugut. Qanoq ittunik atsisalik, atsisaat nutaanngitsorujussuit qasersuinnaapput. Taava allaanngippunga nillertumik kuitillunga oqarpunga: Anisa, suna tamaat qimallugu anivugut. Silamut ingippugut, majuartarfinnut, taava pilerpakka: Nassuiaatilaaruk taakku atisat qanoq ittuunersut. Taava oqarpunga: Uanga ukiorpassuit qaangiupput taakku atisat takunikuuakka, sunaaffa immaqa taannarpiaq, naluara sunaasimanersoq. Taavalu ingerlalerluta imaappunga: Naa, iseqqittariaqarpugut. Pilerpaannga: Sooq? Ersingaarama matorsuit pingasut ammarnikuuakka, unnuami imaaliinnarlutik ammarneqarsinnaapput. Arpaliulluta matuartortariaqarpugut, uanga arnaagama oqilaaneroqinaanga qiterlugu tigussavara. Tassa taakkua atisat marluk eqqumiigisarpara, uanga takunikuuara, oqaluttuarinikuunngilara, allap takuaa taakkorpiaat atisat. Sapaammi weekendimi, tassami ataasinngornermi sapaammi sulisarama taamanikkut freerfeqarpiannginnama. Aningaasat weekendimi kisikkiartortarakkit, taava kisereeraangakkit sulisut naammakkaangata timigissartarfimmut timigissartarama saunariarlungalu sisorariartarama. Taava sulisut ikioriarlugit amiganngeriarmata pilerpakka: Eqaarsaariarpunga sauna ikiutigalugu. Angerput. Eqaarsaarpunga, inupparparpassuupput, eqaarsaariarlunga anillakkama hallimut iserpunga, angajoqqaarpassuit meerarpassuit SAK-qqaarsartut. Minunni ulikkaartut. Aamma ulloqeqqariartorpoq, ersinngilanga aamma sunngilanga. Saunarpunga eqqissiivillunga, ullup sinnera qanoq ingerlassanersoq takorloorlugu. Saunareerama siullermik una imaakkami: Ukiorpassuarni naamasaqartarama unersunni. Taava asaasut suliartunngitsoorata uanga asaaqataasarama. Igaffimmiittoqanngippat uanga ingaqataallungalu pisarpunga. Taava taanna unersunni ukiorpassuarni naamasartagara imaattarpunga: Asaasuulluni kiagunnartigisoq, asaasut kiisa pasisarakkit unersunni kiagullutik immaqa uffarsimanatik aqaguani suliartoqqittut. Ukiorpassuarni tassa taamatut eqqarsartarpunga asaasut arlaat pasillugu uffartarunilluunniit eqqarsaatikkut taamatut imminut oqarfigisarama. Taava saunariarpunga, ajunngilaq saunarpunga. Tassani saunareerlunga uffarfeerarsuugami. Taavalu atisaajartarfia mikilluni. Ukiorpassuarni tappikaniissinnaagama suna tamaat sikungerlunga alanngaarsinnaagakku. Tassani saunareerlunga uffarlunga malugeriataarakku tununniittoqartoq. Taavalu taanna unersunni tikka saqqummeriasaarluni. Ingerlasiinnaallunga sikungerpunga takorusunnginnakku. Nalunnginnakku malugisinnaallugu ilaqarlunga. Taava tununniippasikkami sivisoorujussuarmik. Taava ukortanut pigami, aana uffarfiup kuuffia tunuani. Taava ukortanut pigami uissinnaanngilanga, uani tikka sakkortungaarami manna tamarmi panerluni, quersuinnalerlunga tipaa sakkortungaarami. Taamaaseriarluni siunnut pigami, siunnullu pisoq, qamungarsuaq tamarmi panerlunga, nalunngilara uikkuma takusaqartussaallunga. Taakku ammertorujorujussuanngorama malugisinnaagakku isigisaqattaaraanga ammut qummullu. Taava taamaaseriarlunga kamaammeriarama, sikungerlunga Brugseri saajusakasiat tigoriarlugu matu ikersigakku immaqa imaatsigisumik. Ikersillugu oqarfigakku tornaarsunga apeerniarit ersiginngilakkit. Imaappoq nipera, tornaarsunga apeerniarit ersiginngilakkit. Nipera anisinnaanani. Taava tassa tupallunga nipera taamaammat. Tassa imaasioqqiinnarpunga uinnaversaarlunga. Taava sakkortuseqqikkami immaqa aangalaariarluni sakkortuseqqikkami. Taava tassani tassani kamaammertorujussuugama, saajua imaattoqarlugu matu tamaat qiverakku. Taava nipera aninngitsoornikooriarmat taamatoqqissaaq assigaanni nillerama, kaa nipera tamarmik anilluni, suna tamarmi oqiligami. Taannalu tikkaangaariartorluni. Taava eqqarsarpunga, nå, atisaartarfik solariumimut pillunga atisalersortariaqarpunga uanga sauna eqqaani kiagullungalu atisalersorniarnissara iluaagisarakku. Taava taqqamunga solariumimut nuuppunga. Taava tarrarsuup qiviarpara, nå, imminut saammarsarpunga. Taava eqqarsarpunga, maani pikerujussaanga aamma oqaluttuarissanngilara sulisunut, immaqa aliortuarniaannartarput. Taava pikerujorpunga immaqa en timingajak nipilersualaarlunga, naammatsikkama eqqissiimeriarama ammukarama. Taakkua majuartarfiit ammut aallaliinnartunga sulisut arpaannaq marluullutik ornikkaminnga. Marisuit, sooq pinngitsuusaarniarsaraluarama. Kiina tamarmik qaqortuinnaavoq. Tassa taakkua pingasut eqqumiitsunik timersortarfimmi misigisakka. Tusarnaareerparput qulequtalik taartumi aliortugalikkersaarneq.